Bema, Memtoy, Ima, lawo, imagi nakta law. Ima, kari haige? Yengoi, layriba pochai singa se, imada pirambasu yawi, nangonda pirambasu yawri, kuiraga kaukini, kanana kari pirambano haibado, fajana amta isilo. Hoi Ima. Laikai asina, ima ichabu nungsibidana pangbira ibasingse, hayeng handaba amata yaroidoribani. Ima, ini saubina phani amasu pirambani. Ha, nane nasu phani ama piramiba. Phare phare, ihe, isinbada chitha honi, ngahan, maning lakai na che tombina, sana sana magi khodoba ma pirambado, adudi isilabra. Adudi isile Ima. Ha, phare phare. Imagi bema. Ima. Yengoi, ngasi, imana turiba sangaw se, maman yaudaba, achamba pot amagum khanba yadeko. Ima. Chanafam khanghandaba su yadeko imagi memthoi. Ima. Sangaw sigi manungde imana habliba sena sina, mapi oiduna, yum panbagi artha khangna, sangaw se thanna, nungai yaifana panbo uyuko. Imana, nasagidamak thaurangliba sengaw. Imamakni kanna thamjage ko Ima. Imagi memthoi. Nasadi, ipa masak khangjahodre. Imana, nasabu ima baba animak sakna yokpirakban. Imana yadaba amatta nasa chatloye Ima. Ima sune, ningol oirami, matamgi khongchatni, miyoibagi hongnabani. Ngasidi, nangbu aigi chawoina amuk phanglaredana. Ima. Imagidi nangtani, nathakta nachi ama nabung ama, nakhada nakpa ama nanaw ama layba nattido. Ima. Afaba kaya ama phattaba oirai, phalamdaba kaya ama su afaba oirai. Masinine, laibak haibado. Ima. Haujikti, amubase, iyane haibadi imana yai. Nattaba chinchak chadi, maramoi, ahalaman pungpang suna layri. Ima. Isana nungaina laikhibado. Ima pamin he memthoibi. Ima. Hayeng, isana maram oiduna, layoi khraba ahalaman singbu, piban paban duna chenthahanba yade ko. Ima. Isana thamoi sengna, ahalaman singi seba tawbana, imana nangbu poksabagi laman singba sakpu oyuko imagi bema. Ima. Memthoi bi. Kadano, tare, hekta changlo. Aine Ima. Haima, isani ta oira. Chango. Se, morasida hekta pham. Hoi Ima. Ima isa wari saramini anita. Nabani phamamko, ima cha sembiruge. Haima, kapiro. Namai namitka pomdidona. Chatlamdai sidi puklingham nungsi hainabani. Pene hek kaptho. Kapteda. Ho ibema khangjare. Aina hairise asengbada chumadum yawbani. Nangsima. Yengune se aina purokliba masu se kamdauge. Haima. Yam fajayi. Adubudi kusuduga sanarani khallaga nangidamak popang oina sarini bema. Atai lairi amado kamdauge. Kaino. Amado haibu karino. O laibak phaba bor oigadaba mahakto. Mina hainariba yam phai haye. Aphabaga aphabiga haiduni. Thabaksu tawramalene. As, aidi thoina khangdeda. Luhonga matung mangani sakoba loiraga napuroibagi tungin chatkiba tabani natrane. Chatloida. Ho adu ngaktane migi masadi laibak phabi haibado oire. Mana yadi. Ahal laybanina aina su pamdeda. Mingdubu o amuba yamubro. Mudeda. Amuba kaubaduda muramdaw maluba. Ado murasu kaideda. Khoi munabu mudana ngaugadro.
ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧꯁꯦ ꯊꯣꯡꯕ ꯊꯥꯛꯄꯅ ꯉꯥꯅꯝ ꯊꯨꯝꯅꯝꯂꯤꯕ ꯇꯧꯊꯣꯔꯦ ꯃꯆꯨ ꯇꯥꯏ ꯀꯦꯊꯣꯛꯑꯦ ꯂꯝ ꯌꯧꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯂꯛꯈꯤꯃꯤ ꯆꯦꯟꯕꯤ ꯏꯃꯧ ꯁꯅꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯏꯗ ꯍꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯃꯥ 이콧나 ꯊꯤꯖꯕ 이마우니다나 ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯗ 이마우금비디 ꯑꯇꯥꯡꯕꯤꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯤꯉꯣꯟꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯗꯤ 이마우ꯁꯦ ꯏꯆꯥ ꯅꯤꯉꯣꯟꯅꯦꯅ ꯈꯜꯂꯕꯅꯤꯅꯦ ꯈꯜꯂꯒ ꯇꯣꯛꯀꯅꯨ ꯃꯃꯥ 누비 하이버시디 많은 내리고 뭐 펌두가 너무 수신나기 아파버도 수신나고 호나버 따버리네 헤이 마마 나우링이다 마옹 다나바 아이코이나 아빠만 마옹다 사푸 사버금 세마 따버니고 마마 이마우 마탄다네 소이베 야바 나띠 얌따래 얌탱나래 레이카이시다고 마옹나 하이버 인바 마사누파 까야마 그나나 강이야 허주까니 미다보 호 쏨미 어두부네 미 오이라슈 미만나디 라이릭 하이라가 라이슈 강다비도 아이기 이마우다디 나띠 호이다 공력 강니 얌 하이네 아이나 하이디 뭉시버 꽃긴이 콘젠 오이한지 하이버닌 헤이 미기 마군디 똥토럭바 낭톡바나 아듬 딱사바니 그리기 아이기 이마우부 뭉시바 꽃긴기 콘젤 오이로이도리 눈에 야래 나모부 그야 뭉시버기 나 강인다나 아이나 샹이행머니네 헤이 마마 이마우디 럭키미니 아이나 하리야다나 호 이자닝원에나 칼라바니 이마우시 objecti 이자닝원 오이라바니 이자닝원 ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯆꯨꯝ ꯇꯥꯡꯍꯩ ꯀꯦꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯀꯦꯗꯕ ꯌꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯀꯦꯒꯦꯗꯅ ꯀꯦꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯍꯩ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯀꯦꯍꯧꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯀꯦꯅꯤ ꯍꯥ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯅꯦ ꯍꯩ ꯃꯃꯥ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯃꯤꯒ ꯅꯦꯛꯑꯗꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯀꯦꯈꯤꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯍꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯕꯤꯔꯨꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯀꯦꯒꯗꯕꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤꯅ ꯀꯦꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯅ ꯀꯦꯔꯤꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯃꯥꯏꯅꯦ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯍꯧꯔꯤꯉꯩ ꯀꯦꯔꯤꯕꯅꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯍꯩ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯅꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯐꯖꯕꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯅꯥꯆꯣꯝ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯤꯛ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯄꯦꯟꯕ ꯅꯥꯏꯗꯦ ꯍꯩ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯣ ꯈꯪꯅꯤꯡꯍꯦ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯑꯦꯅꯦ ꯍꯣꯏ 이bungo 한우탕시다네 이랑 파비라누 앙앙 따르가 시고 ꯍꯩ ꯏꯔꯥꯡ ꯐꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯃꯃꯥ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯁꯥꯎꯔꯤꯔ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯁꯤꯕꯣ 이마 바바기수 그다이 이빠기디 신이 탁더버 너트로 호이 바바기디 신이 탁더버니 파레 ngasi디 이빠기디 샤 하부르누고 이빠 왕탕버기시다 우속 어물 레이 헤이 ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯦ ꯌꯨꯝꯗꯗꯤꯅꯦ ꯆꯝꯊꯣꯡ ꯊꯥꯎ ꯆꯥꯕ ꯐꯠꯇꯦꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯆꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯤꯅꯤ ꯊꯥꯛꯇꯕ ꯊꯛꯂꯤꯕꯅꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯎꯁꯣꯞ ꯃꯦꯂꯥꯗꯤ ꯇꯣꯏꯔꯦ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯗꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯍꯩ ꯃꯃꯥ 이ꯕꯦꯝꯃ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤꯅꯅꯦ 이마 이자더니 자시디 지리지리 ngaphak ayaibado thaklagane hek thongdo adugane 이마는 nga랑 leirapa yongjakdo singju ama sudo loredana ijasid이 haune hek sathopsi ijasid이 사토 이빠 이루저루나 바떠러게고 호이 바봉 베마 영어이 짜는 싹 통ing에다네 이마는 nga랑 maru marang phadigo marugak leiratan khar khungibado 이마 ising jai thokige nang tawro sakhom jango 이마 ising jai rukigeko 호이마 이따 나탄다 시대 깨돌이봐 숨 삭도 버긴 항실 항 이씨 항실 랑보다 아트마 레이바 말리고 마이 통데 더모이네 까리 칼리 하이바기 마미 마 딱부금 보이니 남보 ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯂꯥꯏꯔꯕꯅ ꯐꯤ ꯁꯨꯔꯕꯗꯤ
ꯅꯣꯡ ꯅꯪꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯑꯃ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯏꯔꯥꯡꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯅꯦꯠ ꯊꯤꯡꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛꯇꯨ ꯎꯗꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏ ꯑꯣ ꯑꯩꯅ ꯏꯝꯐꯥꯜꯁꯤꯗ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯅ ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯖꯣꯏꯟ ꯇꯧꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯉꯥꯅꯤ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯍꯦꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯝꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯁꯨꯅꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕꯅ ꯐꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯡ ꯅꯪꯉꯤ ꯂꯨꯀꯣꯛꯀꯨꯝꯗ ꯂꯦꯟ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯅꯧꯕꯒ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯋꯥꯡꯃ ꯋꯥꯡꯃꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯀꯣꯛ ꯄꯨꯔꯒ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯣꯗꯅ ꯃꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯅꯔꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯨꯔꯒꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯦ ꯇꯨꯝꯗꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯨꯞꯄ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯆꯤꯊꯅꯍꯧꯔꯣꯀꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪ ꯁꯤꯅ ꯆꯠꯂꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯇꯨꯝꯃꯝꯃꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯍꯜꯂꯣ ꯇꯥꯃꯣ ꯇꯥꯔꯕꯣ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯗꯤ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕꯣ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯊꯣꯡꯉꯤ ꯇꯥꯃꯣꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯍꯋꯥꯏ ꯑꯃ ꯊꯣꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯂꯨ ꯀꯥꯡꯃꯦꯠ ꯑꯃꯒ ꯑꯁ ꯍꯥꯎꯕꯒ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯊꯣꯡꯕꯒ ꯀꯌꯥ ꯍꯩꯇꯕꯒ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯊꯣꯡꯁꯤꯔꯥ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯡꯕꯗꯣ ꯄꯦꯟꯅ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯁꯦ ꯄꯨꯝꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯆꯥꯛꯇꯥꯕ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯖꯤꯕ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁꯨꯔ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯇꯥꯔꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁꯨꯔꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯒꯤ ꯑꯆꯤꯛꯄꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯍꯥꯞꯂꯤ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯎꯗꯕꯗ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯋꯥꯏ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏ ꯏꯊꯟꯇ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯒꯕ ꯈꯨꯠ ꯊꯦꯛꯇꯨꯅ ꯉꯥꯏꯈꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯏꯔꯥꯡꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯅꯦꯠ ꯊꯤꯡꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨ ꯎꯗꯕꯗ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯏ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯃꯀꯥ ꯐꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯎꯖꯔꯦ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯇꯤꯌꯥꯁꯤ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯥ ꯐꯖꯩ ꯇꯥꯃꯣ ꯎꯆꯦꯛ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯨꯝ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯆꯦꯜꯂꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯅꯔꯤꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯀꯣ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯃ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯗꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯀꯣ ꯇꯨꯝꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯈꯤ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯂꯤꯅꯈꯤ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯤꯅꯈꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯃꯗ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯈꯣꯡꯗꯥꯃꯤꯟꯅꯈꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯅꯣ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯨꯞꯄ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯒꯗꯕ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯈꯤ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏ ꯍꯩꯐꯝꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯧꯐꯝꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯔꯤ ꯄꯨꯝꯆꯣꯠ ꯆꯣꯠꯂꯕ ꯃꯣꯟꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯀꯥꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯕ ꯉꯥꯏꯈꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯏꯃꯥꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥꯈꯣꯏ ꯇꯥꯈꯤꯅꯦꯕ ꯁꯤ ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯘꯔꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟꯁꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯊꯥꯕꯜ ꯃꯉꯥꯜꯁꯨ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯡꯂꯛꯂꯤ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛꯁꯤꯡꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯥꯃꯣ ꯁꯖꯤꯛ ꯊꯕꯥꯠꯇ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯤ ꯇꯥꯛꯂꯤꯕ ꯁꯖꯤꯛ ꯊꯕꯥꯅꯤ ꯄꯣꯊꯥꯔꯁꯦ ꯊꯝꯂꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯄꯣꯊꯥꯔꯁꯤ ꯒꯨꯗ ꯅꯥꯏꯠ
ꯐꯣꯟꯁꯤ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯉꯁꯥꯏꯗꯩꯅꯦ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯇꯧꯔꯛꯏꯕꯁꯦ ꯃꯣꯏꯁꯤꯕꯨ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯖꯥꯠꯂꯥ ꯍꯥꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏ ꯐꯣꯟ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦꯍꯦ ꯁꯦ 이마나 폰디 보래 오빠수 하이드래 이마 숭킹도 ngасꯥꯏꯗꯩ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ 빠유세 이봉호 어디 잣라 ꯈꯪꯗꯦ 마니 이마 에 사나로 까리노도 하이나로 호래네 이마다 하이바 야바 와 오래디네 핵 하이라 오자시디 호이 이마 따모 ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯅꯣ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯂꯩꯔꯨꯕꯅꯤ ꯑꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯉꯟꯇꯥ ꯇꯧꯔꯛꯏꯅ ꯉꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯣꯡꯉꯥꯏ ꯉꯝꯗꯕ 이붕어 이마 ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯀꯣ ꯏ ꯈꯪꯁꯅꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯣꯛꯊꯔꯝꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯦ ꯈꯪꯇꯦꯛ ꯇꯦꯛꯈꯠꯂꯦ 따모 ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯃꯋꯣꯟ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯀꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ 따모 이마나 ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏ ꯈꯪꯉꯕ 이마는 ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ 이마ꯗꯤ네 ꯃꯇꯧ ꯃꯥꯟꯗꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯕꯅꯤꯀꯣ ꯅꯪ 이마ꯒꯤ ꯐꯥꯒꯤꯗ ꯑꯋꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯖꯈꯤꯅꯤ 이마나 하이리바 ꯇꯝꯃꯣ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯣ 이마나 ꯍꯦ ꯑꯄꯪꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯎꯁꯨꯛ ꯇꯧꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯅꯥꯃꯩ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯟꯅꯗꯧꯅꯤ ꯃꯊꯪ ꯂꯥꯛꯄꯗꯗꯤ ꯅꯥꯃꯩ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯟꯅꯖꯧ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯨꯗꯩꯒ ꯁꯦꯠꯄ ꯍꯩꯇꯦꯀꯣ ꯄꯦꯇꯤꯗ ꯄꯥꯏ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏ ꯅꯪ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ 따모 ꯅꯪꯅ ꯇꯝꯍꯧꯔꯕ ꯍꯣꯖꯥꯏꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯏꯝꯐꯥꯜꯁꯤꯗ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯃꯆꯥ ꯀꯌꯥꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯐꯖꯕꯁꯤ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ ꯐꯖꯔꯗꯤ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯔꯛꯎꯗꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯥꯒꯦ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯁꯍꯔꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯅꯦ ꯐꯖꯕ ꯌꯥꯝ ꯂꯩ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯪꯂꯥꯁꯨ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯃꯤꯡꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯠꯂꯤ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯄꯦꯟꯕ ꯅꯥꯏꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯅꯅꯦ ꯂꯥꯏꯐꯝ 109 ꯂꯩ ꯍꯥꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯆꯥ ꯀꯌꯥꯅ ꯀꯪꯂꯥꯗ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯏ ꯀꯪꯂꯥ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯅꯤ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯕ ꯑꯔꯤꯕ ꯐꯨꯔꯥ ꯗꯣꯂꯥꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯀꯪꯂꯥ ꯄꯥꯠꯅ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒꯅꯤ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯕ ꯁꯍꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯃꯃꯤꯁꯦ ꯑꯉꯛꯄꯒꯤ ꯃꯁꯛꯅꯤꯉꯣ ꯁꯍꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯑꯉꯛꯄꯒꯤ ꯃꯁꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯤ ꯄꯥꯎꯅꯥ ꯕꯖꯥꯔ ꯊꯪꯒꯥꯜ ꯕꯖꯥꯔ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯛꯁꯃꯤ ꯕꯖꯥꯔ ꯃꯃꯤꯡ ꯄꯟꯕ ꯌꯥꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯅ ꯖꯥꯅꯤꯉꯣ ꯑꯁ ꯇꯥꯃꯣꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯇꯥꯔꯒ ꯏꯝꯐꯥꯜꯁꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯌꯧꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯅ ꯈꯤꯡꯂꯛꯄ ꯒꯣꯕꯤꯟꯗꯒꯤ ꯀꯥꯡꯁꯤ ꯃꯈꯣꯟꯅꯅꯦ ꯃꯐꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯒꯠꯍꯟꯖꯥꯅꯤ ꯒꯣꯕꯤꯟꯗꯒꯤ ꯀꯥꯡꯁꯤ ꯃꯈꯣꯟ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅꯤꯀꯣ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯇꯥꯏ ꯍꯣꯖꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯆꯠꯄꯗ ꯒꯣꯕꯤꯟꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯤꯆꯝ ꯌꯥꯏꯆꯝ ꯄꯥꯠ ꯊꯥꯡꯒ ꯄꯥꯠ ꯂꯩꯁꯥꯡ ꯍꯤꯗꯦꯟ ꯑꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯨꯔꯤꯕꯗꯤꯅꯦ ꯌꯥꯔꯟ ꯄꯥꯠꯅꯤꯉꯣ ꯌꯥꯔꯟ ꯄꯥꯠ ꯃꯥꯅꯤ ꯌꯥꯔꯟ ꯄꯥꯠ ꯌꯥꯔꯟ ꯄꯥꯠꯀꯤ ꯀꯣꯝꯕꯤꯔꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯌꯦꯡꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯨꯝꯍꯜꯍꯜꯂꯦ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏ ꯑꯌꯦꯡꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯁꯨꯝꯍꯠꯂꯤꯕ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯨꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯨꯗꯣꯏꯅꯦ ꯃꯐꯝꯁꯤꯒꯤ ꯐꯖꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯍꯟꯒꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯩꯕꯣꯛ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯄꯥꯠ ꯀꯩꯕꯨꯜ ꯂꯝꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯦꯟꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯄꯦꯟꯕ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯗꯤꯅꯦ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯕꯩꯒꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯇꯦꯈꯥꯎꯗ ꯁꯥꯃꯨ ꯐꯥꯈꯤꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨꯅꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯐꯥꯈꯤꯕ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯁ ꯇꯥꯃꯣꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯐꯝꯗꯨꯒꯤ ꯐꯖꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯛꯑꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯣꯖꯥꯏꯒ ꯃꯐꯝꯁꯤꯒ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯉꯣ ꯀꯔꯤ ꯈꯦꯠꯅꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯜ ꯏꯆꯦ ꯏꯆꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯇꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯣꯖꯥꯏꯗꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯅꯗꯦꯗꯅ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕు ꯃꯁꯤꯅꯤꯗꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯎꯔꯒ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯪꯅꯦꯕ ꯑꯁ ꯇꯥꯃꯣꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯇꯝꯒ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯊꯦꯡꯉꯦ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯈꯥꯛꯂꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯈꯥꯛꯂꯁꯤꯔꯥ
마마, 에이, 마마, 헤이, 넌구 딸이면 헤이. 오 따래 까리노 빡까우리 해까우버시네 그래도그러게 뭐 넌 그러고 머니푸르 셔닝드로. 아이나 하이디 이샤이 마낙타 셔닝드로 하이버네. 까리기 이자기 만학다부 ጸ닝든 얘기 이붕어나 락보다 ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯏꯃꯧ ꯌꯥꯎꯅ ꯆꯠꯁꯤꯔ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝ ꯑꯣꯜꯂꯝꯃꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅꯤꯅꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯗꯤꯅꯦ ꯅꯍꯥꯒ ꯑꯣꯏꯕꯅꯦ ꯇꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡꯁꯤꯡ ꯅꯣꯡꯃꯅ ꯑꯃꯒꯤꯗ ꯆꯥꯛ ꯈꯨꯂꯪ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯥꯏꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯍꯧꯅꯗꯅ ꯕꯥꯎꯅꯤ ꯆꯤꯡ ꯀꯥꯕ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤꯗꯣ ꯃꯃꯥ ꯑꯣ 바로니 지금 가브가 ጸ리바 ꯆꯠꯂꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯏꯆꯟ ꯏꯆꯦꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯕꯥꯎꯅꯤ ꯆꯤꯡ ꯀꯥꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯩꯅꯝꯒ ꯄꯔꯦꯡ ꯀꯌꯥꯗ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯐꯖꯕꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦꯕꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥꯗꯤ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯎꯔꯝꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤꯗꯅ ꯉꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯃꯇꯝꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯅꯍꯥ ꯑꯍꯟ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯉꯝꯕ ꯁꯤꯡꯃꯥꯏꯗꯣ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯗꯅ ꯈꯨꯖꯦꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯈꯠꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯔꯣꯏꯀꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤꯗ ꯃꯃꯥ ꯏꯆꯥꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯐꯝꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯛꯏꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯐꯝꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯁꯨ ꯆꯠꯆꯗ꯭ꯔꯤ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯆꯠꯅꯤꯡꯉꯤ ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯆꯠꯍꯧꯔꯁꯤ ꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯣꯟꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯆꯠꯅꯤꯡꯂꯁꯨ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯃꯣꯏꯅꯦ ꯃꯃꯥ 이샤나 포스팅 따링의시다 단자라버니고 ꯍꯣꯏ 이샤가 이모가나 폰다 와리 얌는 사내키 까리까리노 하베디 캉하우디 사나스노 이샤가 이모고 사나드나 그나가 사나루니 하 마마 마주다 에이디 하라우리버니 헤이 뭐코이 바봉 아이쇼 하라우리버니네 로나 따기 또거든요 했다 따바 방하우다바 머니푸르 셔빠다 한덕디 이모부니 아두다기디 이슈 그리 말이노 따들의 이남뱀가나 아독 타와이 타는 녹이라고 이뱀아 난 샹악보가 오호라호디 라라라 엉들랭샬로 화이팅고 비엠아 이남뱀 셋셋 뭐라시다 밤도우세 비엠아 아타이 나티다 미 마사마 모르베싱나 마수라 닝아이 또고 우라가 아이코이기수 하잉 이슈 레르버디 이슈 뽑기 난나마가 카나람이와 이뱀을 이남뱀 이살 락톡다나 락바니 영어이 싹각사드나 한키바 야로이고 아이맴 토이 뱀아오 이마 하이 나말라 나말라이 라우 나말라이 이코이 말라이 하이바 호이네 이마 이마 짝사르가 할로고 ngasaina hairabni saksarga halloidana yengoi ikunga soom leruhige ibem ha ibunga lebasale 뱀할 이남뱀 영어이 ngasi디 inamisan wari sagadabasu yamna lay lao imongda sangasi lao 호이 이남뱀 이마 이몽생라세 호이 ꯅꯣꯡꯁꯤ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯀꯟꯅ ꯆꯨꯔꯤꯕ ꯑꯇꯤꯌꯥꯁꯨ ꯄꯨꯡꯃꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯈꯥꯛ ꯑꯔꯥꯎꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯑꯆꯤꯛꯄꯕꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯆꯞꯇꯥꯕ ꯆꯦꯛꯂꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯣꯟꯅꯤꯅꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯍꯤꯡꯁꯦ ꯇꯨꯝꯗꯅ ꯅꯪ ꯉꯥꯏꯔꯤꯅꯤ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏ ꯉꯔꯥꯡꯁꯨ ꯇꯨꯝꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯕ ꯇꯥꯃꯣ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯦ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯏ ꯀꯟꯅ ꯆꯨꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯅꯣꯡ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯨ ꯇꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯨ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯪꯗꯅ ꯁꯤꯠꯂꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯣꯡꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯣꯟꯖꯤꯟꯕ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯂꯒ ꯅꯇꯧ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯁꯦꯝꯕ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯊꯨꯡꯂꯝꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ
ꯃꯦꯝꯊꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯣꯖꯥꯏꯗ. ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯅꯤꯀꯣ. ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕ ꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯕꯤꯗꯦ. ꯃꯦꯝꯊꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ, ꯁꯤꯠꯂꯝꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯨ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ. ꯆꯨꯔꯝꯕ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯍꯥꯡꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯦ. ꯇꯥꯃꯣ, ꯄꯨꯝꯃꯝ ꯃꯝꯂꯝꯕ ꯑꯇꯤꯌꯥꯁꯦ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯉꯥꯟ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤ. ꯃꯉꯥꯟ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯕ? ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯕꯨꯛꯀꯤꯗꯨꯅ ꯂꯣꯠꯆꯔꯝꯕ ꯀꯥꯎꯖꯦꯡ ꯍꯔꯥꯎ, ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯆꯥꯛꯇꯥꯕ ꯖꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯍꯧꯅꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯈꯧ ꯄꯣꯡꯅ ꯅꯣꯡ ꯍꯥꯡꯂꯦ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯈꯣꯡꯂꯤ. ꯃꯈꯧ ꯄꯣꯛꯅ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕ ꯀꯧꯖꯦꯡ ꯍꯔꯥꯎꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯥꯔꯤ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏ. ꯇꯥꯃꯣ, ꯃꯦꯝꯊꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯦ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯕ? ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯥꯛꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕ. ꯑꯣ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯈꯤꯕ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯃꯋꯥ ꯌꯥꯎꯅ ꯆꯥꯛ ꯄꯤꯖꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯦ. ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤ? ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯛꯂꯔꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯦ, ꯀꯔꯤꯒꯤ? ꯇꯥꯃꯣꯗꯤ ꯌꯥꯎꯗꯅ. ꯏꯃꯥꯒ ꯆꯠꯂꯨꯗꯅ. ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ. ꯃꯦꯝꯊꯣꯏ. ꯇꯥꯃꯣ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯒꯦꯕ. ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ. ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ? ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯕꯨ ꯀꯣꯏꯔꯤꯔꯣ? ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ. ꯀꯩꯗꯧꯉꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ? ꯃꯦꯝꯊꯣꯏ. ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯣꯖꯥꯏꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯔꯥ? ꯅꯨꯡꯁꯤ, ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ. ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯅꯤ? ꯇꯥꯃꯣ, ꯊꯕꯛꯅ ꯌꯥꯗꯗꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ. ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕ꯭ꯔꯥ? ꯇꯥꯃꯣ. ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯁꯔꯄ꯭ꯔꯥꯏꯖ ꯑꯃ ꯄꯤꯌꯨꯔꯥ? ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯍꯥꯏꯔꯣ. ꯃꯦꯝꯊꯣꯏ, ꯑꯩ ꯁꯨꯇꯤ ꯐꯪꯉꯤ. ꯇꯥꯃꯣ, ꯇꯥꯃꯣ ꯁꯨꯇꯤ ꯐꯪꯂꯕ? ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯋꯦ. ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯋꯦ ꯇꯥꯃꯣ. ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯛꯎꯒꯦ? ꯁꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯌꯣꯕ. ꯑꯃꯈꯛꯇꯤ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨ. ꯅꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯅꯕ ꯂꯣꯏ ꯂꯩꯔꯛꯀꯦꯕ. ꯏꯃꯥꯒꯤꯅꯦ, ꯕꯕꯥꯒꯤꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ? ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ. ꯑꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯛꯑꯒ ꯅꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯄꯥꯝꯗꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ? ꯍꯣ, ꯍꯥꯏꯖꯔꯣꯏꯌꯦ. ꯈꯧꯔꯥꯡꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯕꯨ. ꯏꯇꯥꯎ, 이반이시 띠나드나 그나가 띠너로니 진작 만에 유탁대 좋아 사나대 아두가 아리마다 시엔 망부 야바 타복수 이반이 똥대 넌나 무바 아이는 무신 마니네 마나 마나 벌로이나 버티나 바이브도네요 나트라 하이너루바 나이데 헝노루부수 레이테 아동 맥도 뿐민 나이 띠나레 나트라 어떨래리 나무바 그이고 하요 나밍부 거마이나 무고 어석도 부서보는나 아이부디 하이리 ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯀꯧꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯌꯣꯟꯕꯅꯣ ꯑꯝꯇ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯐꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯂꯩꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯕꯕꯥꯒꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯔꯥꯅꯤ ꯐꯤꯒꯦ ꯀꯥꯏꯗꯣ ꯑꯩ ꯂꯣꯏ ꯂꯩꯗꯣꯏꯅꯦꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯂꯩꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯁ ꯂꯩꯈꯣ ꯂꯩꯈꯣ ꯀꯩꯝ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯑꯩ ꯌꯥꯎꯔꯤꯉꯩꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯩꯔꯗꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯕꯖꯥꯔ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯦ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯣ 이마 그땐 용도가 짱나시. 짱나시. Kaya ay darang paus mo. Manipura buong pukayman ng miyoy kaya singadugin maragta ay isa mo maray magtika wa ipagya mo ba mama
Mama! Ay, kaidaurage makoy baba. Kaidaurage. Makoy baba. Kaidaurage amda hayo. Kogi mem toy! Kogi mem toy! Kanino ne? Isado, ngasi ay mama ay kimangda lami. Ima, ay saklami, sakita saki hayrami. Aduga, kaidaurage makoy baba. Isa kaidawi haybano. Nangay siya mo do. Nangay siya mo do. Isa kaidauraba. Ipagya mo ba? Nang mo naman ang ay nila. Ipagya mo ba? Makoy babo. Makoy babo. Mama, ngarang siya mo na laliwan lamdam doon. Buho mamapukay. Kari hayba. Miyoy kaya masiki. Kaya manasuki. Tawag doon. Isa mo ba? Isa gero yung punsi ay mo doon. Kaya mama. Kari hayba. Maduhay ito bayaroy. Maduhay ito bayaroy. Imagya mo ba? Maduhay ito bayaroy. Imagya mo ba? ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯔꯄ꯭ꯔꯥꯏꯖ ꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯥꯏꯅꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ ꯅꯪ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯔꯄ꯭ꯔꯥꯏꯖ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯅꯪ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯪ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯪ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ Saki! 이마! 이마! 이마 kaidaurage si Ima! Ima misbango! Ima! Mama, Makoy baba. nungan ka ba sibo? Kaya mo ali ka ba? Ahing siya, saan ka na mama? Makoy baba. Haishu haibane. Nung singan kibreda ko. Tumba siya, sunya yate. Ay hingse. Tumdana. Asom nung singan krasano. Mama, Asom na tumdana nungan kiba matamasi. Kuireda makoy baba. kuiri, ahing kaya ama. Asum na tumna na nungan kiba. Hausik po, kanagi wakal dano. Karamba punsigi mieng dano hinga daba makoy baba. Mama, ay ko'y wari na pamlayraroy ko. Layraroy, ay ko'y wari na pam layraroy. Mama, Karigino, misamahali ba? Karigino, misamahali ba? Nakoy gimikok ama soy kibala. Tamoy kaya ama mensen bangamda nagkaay ba? Nakoy karigi kang bide. Karigino nakoy na kang bide ba si mo? kanama na mapuroy ba kayo na bagi. Kanama na nung sino mamamakay na bagi. Kanama na masasya na kibagi. Hebo! Nang siya nung siya hindi ako. Imagiya mo ba? Masigo matawag siya. Amuhan na tuhok tumuha na sa nuhe. Gominday mo. Ay nakangki. Mama ay nasautok sa ki. Ay ko'y gihorog pa niya. Igihog pa niya ay. Layray pa ni Hayday. Layray pa ko'y naga. Karigi isagi taway kan mangamdri ba no? Isado mapamdo na layramdaba di siramdaba suyaye. Isagi taway mangamdaba suyaye. Maya na pin. Yari mama. Yari. Isa mo balay kinama paugta mo na. Wading handa.
한바 야드는 신탁이봐야 이마우 맴토이 믿기비다 ngasisu imi sinuri na mama Makhoi baba. Pijat hongle lamsat tongale maburoi ba laikite lukha sing de saleta aktuno tiliba amu musa non si ururaga kayang kuya no ay na mahu yeng laika da basta Makhoi baba. tay mong siya mama po nangi karama kumaino nahamuki mapokta ay nakarito mo magimahino ne Makhoi baba. Mama, kaukono, imaw takini. Noong sungalak ka dore, ngahak potaba yabri si hiptaro, si potara si. Ima babase pothakra male. Tumin laikre. He tawal. Nahaki saktamse ngasidi kayada phajariba. Ahing kuding nahaktagi na tawihinglaga lienkiban. Asigumba tabal kayadan nahaki na pau kaya ngaijakiba. He paibalay sil na koina taja mahakse amuktadi kami ko ba. Taja mahakna sakhi oiraga pamubaga nungsiwari kaya linakiban. Nung mana haikibato. Mina kari hainay khangbra. Kari hainariba? Amubana hundokpiramle hanna yenglaktare. Manipurda thabak tawbi masak phajabi ama lauramlani. As kari no yam haida. Mina nangina taw yengadabagi laknari ni bema. Ahal lamangi mainga pirakpani. Amubana kasu pamba nate hairiba. Adugi nang pakhaliraba. Memtoy. Kaidore tumina lerate. Ha. Se khumwai bani. Ahalsingge pambaduda aigisu apamba adum yauki. Tamo. Masida kasu makningai oidi memtoy. Hana nungsinaba aduga kona sakhangarakpa. Adudagi amata oikiba. Masi natrane ibani sisu. Tamo. Punsise ningsingnuruga yam nungsi memtoy. Asum noirakani haibase ai nongmata ningsingluti. Hayune memtoy. Nangbu nongmata ningsinglubrane. Ningsingludi. Adubu khankiba madi laiki. Kari khankriba? Nongmadi sagai onduna chatkini. Achumbani. Memtoy. Thabalsi yam phajai ko. Mahaki phajaba saktamsina malem pumbagi sumanafam oiriko. Lapna laikhraba kayama ibanigum makhoisu thabalgi phajaba yengduna nungsiwari sanaramgadra. Sanaramgani. Nungsiwari kaya amasu linaramgani. Adubu memtoy. Thabalgi phajabadi adum lehongni. Aduga ikhoinidi chatkini. Tamo. Tamo. Ngasidi thabalgi phajabasina ipamda ningsingba chama oihal. Mahaki phajaba asittangai haure. Ngasidi thabalgi phajabaga ai tagangai haure. Ima morasida
이마 팜드라바수 야래. 이마기 맴토이. 이마 ngasisu lai. 이마, Pangdum hꯧꯗꯣꯛꯄꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯇꯥꯍꯟꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯏꯃꯥꯅ. ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯊꯟꯇ ꯄꯣꯛꯆꯕꯅꯤ. 이마, ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ 이마 tumba chaba khangdrene. 이마, 이마부 toina lahanggano. Lakpagi arthasu nang khangpham thoi. Nahan imana hairamba wafam adu natin jotharaga munna khalluko. 이마, Amubado maraibak thikre. Laibak thiba thodok tuna mahaki punsi tenba oikre. Nabani matam sangna laiminnakhide. Sumdattagi numit manganittani. ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯗꯕꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ. ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯏꯐꯝꯗ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ. Punsi haibasidi tingkhangni lanphamnine memthoi. Nahangna aningba amakkhak kya pamba du khak phangnaba honabada lakkadaba sanglaba punsi asibu lamba phangde. 이마, Hawjikpu nang kana yengduna laigige hairibano. Mang sangduna sum lairabadi karibu oijaba phanggadoribanu nahakki. 이마, ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯐꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯂꯣ? ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ 이마, ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯈꯛꯀꯤꯔꯣ? Imagi memthoi. 이마, Sati khongnanggum sabitrigum laibadi laikai wathok oirakkadi minok chawrakkadi. Ngasigi samaj asida machi yadeni imagi bema. 이마, Imagi bema. Mapu pandaba posakpu kayam koina chatkadage. 이마, 나사 미론 따지바 앙앙디 나테. Imagi bema. 봄나막 아이 강해. 쿠딩막 아이 따이. Hayo adudi. Hawjik na hak na pamliba si karino. Hayo. ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯂꯩꯇꯔꯦ. Imagi bema. ꯀꯂꯛꯄꯁꯨ ꯐꯥꯎꯈꯤꯗꯔꯦ. ꯃꯤꯍꯧꯕꯁꯨ ꯈꯪꯗꯔꯦ. Imagi memthoi. 이마, 나사기 라이박다 땀람라바 하이바도 오이라 말레 이마. 농마, 이마나 하이키바 쿠딩 나사나 하라우니 야자키. Imagi memthoi. nga시디 나사나 하이자바다 이마나 야비요. Memthoi be. 나사 사가의 막이 먹네. 이꾸이념기 세바 떠오래. 이마, 이몽식이 아야바 야우드나 아이 까이다수 짤로예. Ijagi wahai tabada. Ima haifam khangdana thagali. 이마, Hojai asida ijagumba kayabu lairamgadage. 이마, Adubu imagi memthoi. Ijada sagaigi mawmi haibagi isorna piramba hak adubu kadai no ne bema. 이마, Hayo. Ijagi hak kadai no. Nungaibagi wahanthok yaudraba. Kappadana nasaruk oirabi imagi memthoi. Yining thali singlak tu na sui chage no ba yining amok na lak laroin. 이마, Ima anak da chasi. Yum da chasi. 나사기 레팜 레이로예. Ningon ka lai di basidi. 마halak pinabo ningon kadabo. Imagi memthoi. Ichage wahai tarka. Imagi tamoya si pubagam nene. Imagi bema. Imagi din nang tanine nang ta. Ima chalagi. Kapag sakriba sibo. Ibiyaman na tranya. Mani, ibiyaman ni. Memthoi pokpi! Biyamha! Ay naku si hanna yenglamdana sakrido. Kaidong na ba yorjano? 빠봉, Ay, namado, nang kari hayrure, kaptun han kribasya. Ha, hayo, ikuda, nang kari hayrure. 빠봉, 이마시 Ha, kaptuna 한트르사노. ikugi memthoi. 빠봉, 아마디
이마기 아야바 야우드나 아이 ꯀꯩꯗꯁꯨ ꯆꯠꯂꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯀꯨꯒꯤ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯉꯁꯤ ꯏꯃꯧꯅ ꯃꯀꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯠꯂꯝꯂꯤꯕ ꯄꯥꯎꯈꯣꯡꯁꯦ 이코기 맴토이 ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥ 마마 ꯃꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥ 이모 맴토이는 ጳ콩 아마 먹고 이모는 살람리바 아두가 하우직다 마기 깐 상크레 ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯃꯧꯅ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯈꯣꯡ ꯆꯠꯂꯝꯂꯤꯕ 마마 맴토이 뽀삐 마마 라미 마붕ning 농시는 깝두나 한키 아두가 이모나 먹고 이모나 ጳ콩 마마 낭 마시기 아르타 강나브라오 ꯃꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥ दादा नचल लागছে 면토이 뽀삐해 라오 성오 성오 दादा 까칼로 세세 무라시다 팜시 होय दादा दादा 하요 난 그리 레이게 나한수 이봉나 꼬고 따드나 좀 싹히 ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏ ꯇꯥꯗꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯇꯥꯗꯒꯤ ꯍꯛ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯆꯥ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯁꯦ 이베만 이봉 밥다이네 면토이세 마꾸이기 이샤닝온 오이크라버니네 ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯗ 이베마 ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯅꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯒꯗꯒꯦ 이베마 ꯏꯆꯥ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯅꯥꯃꯠꯇ ꯈꯨꯔꯦ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ 이베만 이자기 뚱기 마라이박기다막 나짠나 와라방 감대네 따다 면토이 뽀삐 따다 이자 멤토이세 마뿌 반다바 레이꾸원기 말리아두 따디 오이자 하닝디 하하 따다기 통자할뿐 나짠나 피가 혹시나 니저리 따다 이베만 이자 멤토이세 마마 아이기 낙다 부자라게 하하 까리 하이바 이모 뿌르게 하이바 나짠 부와로비가도 와라우디 이모 와라우디 까나이앵두나 마나 이기 낙도 레이거니 따다 아두 면토이 뽀삐 이샤닝온 석럽이 이모 면토이기 그이나다 나두더디 마빠 석럽 먹고 이는 펑적이고 뽀빠다기 마빠 마sak khanghaudраbi 아이기 이자 멤토이기 마빠 sak나 makuy bungo나 kainata 이빠게 뭐봐 이빠게 뭐봐 Pare tada, masala mo jogjarage. Numit apaba ama yenglaga. Isa mem toy bu lobo lagjarage. 이빠게 뭐봐 Natan jogjare tada. 이빠게 뭐봐 나 하기 너린 거우라 땡타면 했더니 이빠게 통나래 넘드레네 마시니 이모세 마꾸어이나 카몽아 뭐이더래 이빠게 통나 함그다더니 낭떠오라면 이빠게 뭐봐 ꯃꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥ 사키야 ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯥꯞꯄꯤꯔꯣ ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯥꯞꯄꯨꯔꯕ꯭ꯔꯣ 마마 ꯃꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥ 맴토이 뽀삐 뱀을 라미네 ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕ 마사기도 땡타라미네 이베말나 마사기ꯗꯃꯛ 땡ꯊꯥꯔꯝꯂꯤꯕ 마사기도 마마 오이비는 와서버디 하나 사니 이뱀은도 맴토이도 야암나 끝밤이 땡타라미네 마마 ꯃꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥ 이목 맴토이 마땀 카라 마기다 탐정이 하이드나 피가 옥사는 이래 이목을 내닝 뭐 마펌들 레이저사루 난기들 레르버수야이 이목이야 바머니는 하이 그래 ꯃꯈꯣꯏ 마마 ꯕꯕꯥ 아이 와이샤 하이펌 톡다브로 ꯃꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥ ꯏꯃꯧ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯃꯧꯅꯤ ꯃꯧ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ 까리리 우파이 레리 마마 이목이 아닌바 바머나 낭의 아피엔마 하이버도 오이르스에 까이도보게 마마 ꯃꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥ 세 와펌세 이목 맴토이 마펌다 낭나 따무 마 쇼이는 마마는 너무라라니고 ꯃꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥ
Baba! Baba! Ay halay baba! Isha halaba. Hala ba ni baba? Nungaireda, isha lakpadi. Lamsang lakpadi isha waramani. Uha de da baba. Hey, may uk thong hey. Mem thoy. Hey, mama. Kadai da lei khrab jat no ne. Hey, ibu yau ne na hey. Ima khoi di baba. Isha na. Mathang imphal da mo han kibada imau se pubigo. Madi Manipur ang to salam hiroi ni hey. Baba, ya. Hey. Apang ha, puta mo yata ni niya. Baba. Luhong luhong matung nuwin mangani dani nang lay na magkasaki ba do? Baba, kun. Ay, kon ba kaya di ipa na hari sini? Nama di ba? Hawsik talay naman ni niya. Kadung sa krabjan mo. Ay, mama! Ay, mama! Ay, mama! Mama! Makoy baba kaidaurage lori humana pungcho sot le masaje moi baba kaidaurage wakhan darabro Mama. kaino humana pungcho se humang sim ta taithok se gese Mangi dana. Hawsik kito mangwara. Ay di taibong phao na kan na lau re dana mama. makoy baba Isa se. Humang na pungso re soli. thona kana lawi khreda ko Mangi mama. kari mang no moi baba Ngasi mang simadi. Nungalaga tamag. Mama, nungalaga liragi ko. makoy baba ahing je tambe ya khidreda ko Ahing si. Nungan ka taba kaya wali ka ba? wali makoy baba ahing se nongan gadaba yuthak ama wali Imaw mem thoy. Potharaman. Tumamani ko. Ahing si. Loy kiwang ngayon sa mama. makoy baba ahing ase loi khibaga imau mem thoi loba laklagani ko imau do ngasi ahing loi khiba ngaira sano makoy baba imau takhine imau tum makai gani Mama. Ay na tayo bang pala si Tadok na sa krabada. Imaw siya. Kanamu yung doon na lehong ni. Magitong ilambi siya biramana. Aseng man nung sibagi dharma hayo oy ka doon ribarin hey mama. makoy baba Nga sidi. Imaw siya. Imong sida saydang biya mo na layrabari. Noong mamagi mayong mo rami. no mamagi mayum oiram liba Nga sidi oy dre. Imaw miyam thoy ki aseng ba tang taba mayong mama silagi lepin hey mama. Aduna ne. Namok siya sa sakra sa luhay siya. Hanki mo na sumba kong tango na ni mama. inengi mem thoi Mama. mem thoi ai imau thado pangamloi Mama. ai imau thado pangamloi ye inengi mem thoi Kung pa mama soybada, sasat na mahongbada, laikay kumay warakani. Mahap. Mapupaan na masagay mauhay ba do? Oireta na mama. makoy baba Panayam na pado na siya. Mapupaan na mapasakto na kaya ang kuinasat ka nagiri mama. isu amatang laysaram labadi Mama. isu tayo mapunang gikarambalilano na nahingon na pipili basibo Nupihay ba sini? Haylay ka pramantaw ni. Uning mo masuon magami. Mahaki agon mo masuon dita. Nangay na lepa na para ni kalasi ko mama. Hebong! Nakaksimto na nung siya itida ko. Mama. Nasigit tayo bang pala sila. Nang natamoy kaya mabukayan bire. Mama. Asuyang namin nung sikang di ba karino. Law! Ay, masuhalo, law! Ay, masuhalo, law! Ipagya mo. Nang napansin lang kaya kay Hanbire. Lady Pani, lagi lamay ni Hiram Baday. Karigay sakit taway mo pikam na kibanoy magya mo. Mini na maghari ba hebom? Ahalin mo na ba na nang buharong na mga hindi? Mama. Ako'y baba. Ahim siya. Loy ka na ba kaya muwali ka ba? Ako'y baba.
Mama, nongan mo nga si. Nongan mo nga si, Mama. Ako'y baba. Nungan mga irasi. Mama. Imaw itong magkaya gani. Ngantang buta sa son. Ay, hindi loy kita rin. Ima babase pothakare tumen laikre imumsida ngasidi aise saidambe oiraba noma iyum oirame aduga ngasina tolidako henop ihoy bigi mapo ningoli mong pamde mapuroy bagi yumni ay nabada tamo nahaklay traba mapamse ay gisaro yauram dare amok tatakpiyo halagpigilay pamse mo kadahay dano ahing nasaktawa jiba ko'y nako'y na ayigi awabase amok na pubib ko kayo bagi ayigi tauraga nako'y na tumilay di ba karigino ahingse loy baka yumse tadok doon sa lagadam hemat ang kawilay rembe ahingse loy kidawre amok na kambiyo tama amok tatakpina mo ningol kada mo halagpina kaya ang ko'y nalay bayagadagi ningol kada mo halagpigilay pamyaw bro